er tilbúinn? Já, já, stjóri. Ég heyri ekki ykkur. Já, já, stjóri. Ó, hver býr í djúpinu í ananas? Svampur Sveinsson. Eins ostur í bók sem hún amma þín las. Svampur Sveinsson. Ef þú hefur gaman að bíluðu bulli. Svampur Sveinsson. Hoppaðu þá eins og fiskur í rugli. Svampur Sveinsson. Og svo Svampur Sveinsson, Svampur Sveinsson, Svampur Sveinsson, Svampur er Sveinsson. Ha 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 ha. Ha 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 ha.